Bikas hwnwi je slogan rwnai rok, norokni camera no ang koinai, kisisa yang phunuk de haisi, ang norokno phunukgano. Obo je i tukra oborok je obostha, je phai. Ei oborok je chini tribal welfare minister no ang koinai, chini duijon tongo oro, chini borom gwnang Sukla, boni nok to besi chaliya gana o, tei plus chini da Bikas, sonmaniyo chini da. Belai kheno hambai norok media person chini Donpur o phaimani bagwi. Ang kha khlai norok bo first time sokpai khna. Tei chini oro phai manjaknai chini central ni jara leaders rok, chini sir, oro chini madam song rok, tei chini Donpur ni local bubagrani sengkrak rok jotono hambai. Je tabuk by election o tei onek party onek kichu kok sao. Chwng khe o kokno sanani muchungo. Development khaiyani obo chwng keboni thani certificate nana nangya. Tiprasa rok age bo chini bongso poromporogoto babe chini 184 jon raja rok je samung tangwi kwlangmani North East o bo keboni kono sahos kwrwi obo hai khaiyani bagwi. Chwng naio chini odhikar. Bharat ni pobitro songbidhan mutabek chwng chini odhikar naio. Ar BJP rok oro jebabe development ni kok mane fake mane jumla je prochar khai tongo. Obono ang poriskar khe clear khe sanani naio. Ang nijebo Donpur elakani. Aaj theke 10-15 bochor swkang no ang sajak. Donpur wngkha Tripura rajyoni sobchaite durgom elaka wngkha hwnkhe Dholai first, second, ditiyo Dholai wngkha hwnkhe chini Donpur ADC elaka. Hwnkhe chwng development wngkha chwng sikar khaio. Bigoto je communist ni sasono je formula bai samung khaijak, se formula bai no tabukni bottoman BJP same same. Develop wngkha, bo jaga wngkha, Melaghor o wngkha, obo kwbwi kok, Kakrabono wngkha, Kathalia o wngkha, yang Mohonbug rogo wngkha, belai khe development wngkha. Kintu chini Tiprasa amchaio chwng agi je tongmani omo hai same same no. Ar je purboton sorkar kisuta lama rok khaikha obo kwbwi kok, kintu o lama no maintenance khlaiyani bagwi, mane maintenance khlaiyani porjonto tabuk je New India, Notun Bharat, Bikas, Sabka Saath, Sabka Bikas hwnwi je slogan rwnai rok, norokni camera no ang koinai, kisisa yang phunuk de haisi, ang norokno phunukgano. Obo je i tukra oborok je obostha, je phai. Ei oborok je chini tribal welfare minister no ang koinai, chini duijon tongo oro, chini borom gwnang Sukla, boni nok to besi chaliya gana o, tei plus chini da Bikas, sonmaniyo chini da Bikas songno ang sanai, norok mankha hwnkha hwnkhe obono chakhwi chadi haisi. Chwng norokni boro boro bason chwng khnana naiya haisi. Omo hai boro boro bason chini purbo purush theke khnaui chwng belai kheno mane tekto nangkha haisi. Development sudu nini poster banner, rang rwui media no pokhobadi khai obo bai development wngya haisi. Ang agini sajak oboni bagwi Tiprasa rok nograi no sonman rwnani rwngo, sothik mane nangmani jorao nangmani decision chwng obo nanani rwngo haisi. Bubagra chini mane leaders bo je chwngno je hin chwng obono khainai haisi. Chwng agi bo ready, tabuk bo ready. Ar kisuta o jagao je social media ni bisingo ba BJP ni paijak channel, mane gudi media rok onek je prochar khaimani je 700 voters. Ang khe puila o chongmani twi wandal je school math wngkha hwnkhe 30,000 ni capacity tongo hai diba. Olo khe phai miya phoro twi wandal bazar din phainai phaimani 300 theke 400 mane obo borok tma hinai sabra tangjak plus chair rijak. Hwnkhe o jaga to highestly thumui rogwi 500 rok jagano. Hwnkhe bahai khe 700 wngkha ba. 700 ta ang bo khaimam le, voter talika nawi na ekdom mane sada kagoj ek dista pai 700 voter khlai ri mano haisi. Obo totally fake, kwbwi sengkrak, kwbwi soinik rok kunu dino juddo yakarwi khariya haisi. Chwng bubagrani je chini dophani juddo o chwng ongkhorjak, joto din porjonto chwng chini juddo o chwng kwplai wngya sak, chwng ja nangmani chwng choba khainai, aswkno hambai. Jotono khulumkha. Chwng Tipra Mothani candidate riyani bagwi joto BJP o hai bigya je Tipra Motha tongnai rok mane social media rogo awai wng tongo, abono twi tamo kok sa? Tipra Mothani candidate riya bolte chwng o jagao chini ST voter kom, jeta kwbwi real kok, chwng thangnai je Muslim vote no asai kintu Muslim rok vote riya hwnkha hwnkhe oro oino dol rok mane phaida khaio, taisa chini mane kwpalo no taisa sukphio. Hwnkhe chwng bai je bemani khainai, gaddari khainai rokno chwng usit sikka rwnani bagwi, mane obo chini party ni je siddhanto mutabek chwng jorao obo khainai, ebong chini tini no press meet khainai chini teisa senior leaders rok tongo, borok obo clearly sanai. Obo hai ta.